iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Natagsim na gito sinako nga irik dito dalan na. Takay, pagmerienda ka pa, ito sa amang tuloy nga i-plug day ta. Wan bakit? Nagyamanak ta na panununod lang nga umenak pagmeriendahin. Kaputaan mo ka mabisin kan. Tasan ka una anak kapangan itay bigat. Kahit anyang aron ti imbalon mamerienda. Turon kan kamyotik yo. Nahimas day ta. Wan, sige agmerienda kan. Day ito man kamotik yoti yun akanen. Nahimas. Ay, lakay. Mano akaban amin tinaapit yaw? Ang basit lang bakit? Taumabot lang iti inam Apollo akabanti may isang hektarya arin apan tayo. Anya? Kat utang amin na nagpuunan tayo. Pestisidyo, abono, pinanangdan tayo nagparaop kan daduma pa naggaston tayo. Anyang aron ti mabalin. No isumat ti adda nga apit tayo. Numuna kit ni nagbagyo dayto kalabas. Isu ana uppas ti pagay. Ay, saan tayo manan ang mapayatan dagiti daduma nga utang tayo. Umad-adulat at iposyento dagiti nabulot tayo akwarta. Akan mabalin. Ano usan tayo latatirigat ako nada? Kaanon to nga tamakalong tayo nga itirikat. Impaglangan ata dan pagtrabahuan ni Eunice. Husto ka. Kan makatulong mo ni Aldrich kanyak dito italon. Mabit laang, umayakon. Naimbagngal daw mo, friend. Si kamat gayam, friend. Sige, sumrek ka. Agyaman ha. Nakadawas ka man, mare. Kaputa, umayak man agpauna itinautang mikan ka akwarta. Apay, di mo pa'y lamaitid amin, mare? Saan pa'y nga rota? Basit mo tiapit me. Tadi matunay nasaya at tipagay me gapo itinapalabas sa bagyo na. Ala, maawatak, mare. Tamakitak mo't anak pas ti pagayo, gapo iti pan nakabagyo na. Un nga ron, Mare. Kat manong nga ron ti maipaunam ita iti utang niyo, mare. At tay, Mare, 5,000 laang. Anya? Ay, kat nagbasitan ti paunam, mare. Idin to ta 30 mil din nabulod yung kanya kakwarta. Kas na kunak, Mare. Basit tinapit me. Isod tayo lang 5,000 pesos ti maipauna me. Sige, awan ti mabalin no kasta, mare. Kastoy kami latan iti agnanayon nga awan asenso na. Di mo pukawan tinamnamayo arumang ay, mare. Ay, napayat mo kat sumurot kamit iti papanak. Tabarang mo, adan tumot gasat mo. Nay, papanam, nagaswat ka mat nagpaisong. Padasek mamat agaplay di abroad, mare. Tabarang no at damot gasat ko. Anya, agabrod ka. Idinto ta nakabakbak ng kayo lang aroday. Saan kami man abak ng unay, mare? Iso nga, agambisyonak mo't nga agabrod. O anya, umay ka ije agency, tapadasang mo't agaplay. Ay kakwa. Diyak pa'y mga naibaga iti asawa kun kadag iti anak ko. Ibagak tumaray, barang palubusan da. Nay, ti amok man no bayadam amin na dagiti inutang mo nga inggatang mo iti abono. Basit nga ron ti apit mi itatatang. Iso nga inton sumaron na lang ti panagbayad ko iti balansek. Una yan, awan lang arudan porsyento na di pautang ka. Di mo pa'y mabayadan. Maawatan na kami kumatatang. Amuyo mat.
Nabagyo dagiti apit mi. Ala, awan ti mabalin tayo. Nga, masapul nga agsalukag kayo amin. Tapos saan kayo agbisay? Wen tatang, kan may sa, makatulong mat ni Eunice nga apo kayo. Napintas mat niya panggadan na. Kan ni Aldrich, isumat lata ti kadwak ngagtalon. Nasaya at anak ko, no agtitinlulong kayo nga kakabalay. No saan kayo amarigatan? Nag-iimasenti di gutoy sinigang mo nga ikan bakit. Imbag nga ragta sinuwerte ni Aldrich ang napan nagsikay lakay. Ado tinaala na. Isot si Jack nakatulungan na kayo nagbulang kitirik tayo tatang. Tarapanak nagsigay. Oray saan ka natin mulong, Barok? Tane, nakaisang pot kamat itinaimas sa si datayo. At danto pa'y pang malam tayo lakay. Taado pa'y tinaala na at tilapia. Hito kan dalag. Nagsaya atin? Ayun kun kaya madainlasin ko pang ramanan ni tatang. Mapantoy pan ni Aldrich kinton madamdama. Ay, sigurado maragsakan ni tatang. Aldrich, patigwam tuman ni Lolom. Amo ka magustuhan niya pong tidalag kan hito. Isuntotin nakipadigo ken kuhanan ton madamdama. Nagdalag ka lang na ito'y ahito kas kadadalag ni. Ngayon padawat mo apok. Nakimasan. Wala po. Nang ron ano, pisitan niyo ti kamatis kan sila eh. Ay, imas na talaga ah. Ay na, ado manan ti makan ka inton madamdama. Tanaimas ti impadi ka. Hindi po. Dalusan niyo itong arunan na ito, tagawin ako. Ay, aguray ka apok. Mabitlaan nga. Urayan na. Ada na agpain. Ha? Anya nga tati mapanalan niya po. Simrik mo't iti silip na. Teka. Apok. Gapo, tadi nak malipatan apadiguan no adot makalapam. Kay alam na ito eh. Dan tumot igatang mo iti kayat mo agatagan. Saan na po? Jack mat pabayadan tintad ko alamos ka na kayo. Saan abayan na ito? Itid ko laang madkas. Panangipat-patid ko king kaapok. Wala kang nagado lang aruda. Sobra dati apong. Alam kayo din. Oh, ano ito? Impabulsa yung matigan niya. Sige ah. Thank you nga rin apong. Ay, apa. Natagsan mo tagito binitik ko. Ay, Nanang! Ha! Nang! Adakon! Anak! Ay, nagugurtan ka ita. Saan, Nanang? Ay, nagtagsan. Pinidagitin sangpot mo ay anak kasupsupo. Di magasak anak groceries, Nanang. Kasusuldok ita. Ay, nagsaya at ano kosta anak ko. Ay na, makatulong kayo ngagpadpadakin ni manong mo. Kat day talaunay ti pagyamanan mikin ni tatang yaw. Mare Melpa. Hello, Mare. Nakaawag ka man? Gaputa kayat ko adamagan no na ibagamon kini Victor. Di panangalukoy ko kan kangagabrod mare. Ay, saan pa'y Mare? Diyak pa'y naibagakan ko, ana. Anya? Tapay? Ay, diyak machimpuan, Mare. Ibagamton tanong mayat. Duatanton nga agkuyog amang iproseso kadag iti papeles ta. Iti pa nag-apply ta iti agency. Sige. Padasag to nga ibagayin ton rabi, Mare. Ta kumpleto kami to asa nga pamilya. Nabsuga ka. Naimas to'y paksiw at tilapia. Mapanak ka man ang nagkalap di karayan intong bigat tatang. Tulungan naktupa lang ang mga pakan kadagiti dingon tayo, Barok. Katne, ado pa ti maarado. Un manong, tulungan to pa'y laang ni tatang agarado. Bayang pa'y laang ti mapanagkalap. Ay na, may amlat na mapanagkalap ni manong mo, anak. Tabarang no danto man ang ti maala na. Ay, wan kayam. At ibagakada kayo, kat barang no umanamong kayo. Anya matibagan bakit? Kasta una yung ti kinarigat ti panagbiag tayo. Kat kayat ko kumamot ti agam proud. Anya? Panawan na kami, Nanang. Para matlang iti pamilya tayo, tinagpanakigasang-gasat iti balasiw taaw. Jack kayat. Saan ka palubusan, Belinda? Ore no, marigrigat tayo nanang. Nukas tingag titipon tayo sa nga pamilya. Saan tayo marik na tirigan? One mat,
napudno na. Maring-garigatan tayo una yan. Panubusan da kuman. Ita ka di pa ita dadakkelan da Aldrich kan Yunis, ti pan nakapanunot mo nga agabrod. Kaya't ko kumamot alumon o ti panagbiag tayo. Panubusan da kun, Victor. Saan ka nga umadayo, Belinda? Sita po Diyos. Saan tayo pamat anang langan anangan? Anya? Saan da ka akayat papalubusan nga agabrod? Ay, awan nga rod, Mari. Awan Apolos, nang palubos kanya kadagiti kabalay ko, iti imbagak ti panagabrod ko. Saan nga isuda ti mapaturay? Anya ti kayat mo sawan, Belinda? Umayakra tagaplay di agency ang nagaplayam. Pangaasim ta, amin agastlok nga agaplay kat sikapay lang man ti pagutanga. Anya? Uray ka, tagkuyog tamot ka agaplay. Kanya ti among ngay, no makapaggidan tanto nga ag-flight, o di nalakan tula nga makabayadakan ka. Uwan ang masapol nga kumbinsiran pa'y nga umana dagiti kabalay mo, Mare. Uray saanan. Uray, tsak ibagbaga kadakwadan. Sa kuntula ibaga kadakwadan, inton agdan ti plane ticket ko. Sige, sika nga rod ti makaam mo. Kaya't kumot maka-abroad ka, tabarang lumong autumot ti biyagyo. Ket gaputan na patag ti panagkayem ta, pautangan ka ti pag-abroad mo, Mare. Aldrich. Api si kamot yung lutluto. Napanan ni nanang mo. Diyak ka mo, tatang. Tay-tay gapo aki di karayan. Diyak mo't nasangputan ni nanang. Napanan na nga taaya. Sumangpet tulad ta. Barang dandani nga rutitan. Wan gayam, ado ka di ba ng tinakalapan, Barok? Ado man yung tatang. Talaga nga ado ti makalapan ita iti karayan. Nagsaya atin. Sa dino nga rutian tinaalam. Dahil lang lutluto kita si datay tinabati. Tay may ni ama inso ahawayano kat ginatang na tinakalapak. Ket manong nga rutin nalakwam. 2,000. Nay, dakkel nga ruda. Ken adapay si datayo. Walang karong tatang. Kat di 2,000 ang naglakwak. Igatang ko iti baro asigay. Ala. Tabarang agtultulit ti kinabuenas mong agkalap, Barok. Apay nga ita ka lang nga sumangpat, Belinda. Nagkapuam kan napintas matakabos mo. Ay, ikakwa. Ay, pinangata ti isumpat ko. Uy, pagdamdamagan ka. Napanam ko na. Ninawis nak ni Marimil ba napan imatindar iti birthday party ti kanakan na. Kasta aya. Wala kay. Ay, Tanate alipay ko. Nagado ti trabahom dito yung balay. Dahil tapay lang makibirthday ti araramidam. Nakapabayin mat kin ni Marimil pa Nujak mapan kuyugan. Aglalo kat papautangan da tayo mat nagkasapulan tayo iti kwarta. Sa bagay. Yung kang haro na nagpulis. Tatlo makainanakamat din. Hagya, naibaga ni Belinda. Aplano na ti agabraw. Wen tatang, ang jak kaya tapalubusan. Taapay ba't? Mayat kumaano agabraw. Tabarang no mapabaliwan ng tuma jay basit abalaya. Jak kaya't nga umadayo tatang. Itapay ta nadakkelan dagiti anak ni. May maya ki di nga ita ti panagabrod na. Atadakkelan dagiti anak yaw. Jak kaya't tatang. Uray rigat lang ti anda kada kami. Basta awan ti umadayo kada kami. Naragsak kam ta. Talaga nga di mo ibaga ti panag-apply mo, Mare? Saanan, Mare? Saktulay ibagan inton atan schedule ti panag-flight ko. Sigurado amakla at tanto lakit ti. Nung samon tulay ibagan, nag-flight ka. Hindi dak mababalaw Tadi dak mangamin palubusan ni di imbaga kadakwada kayat ko ti agabraw. Sa bagay, maawatan dan tumot ket di siguro. Tapara kada kayo mat amin ti panagsakripisyo nga umadayo. Un Mare, kung dadakkel mo tan lagi di anak me. Saan ko mo tan a problema ida? Ala, sapay la ko mga rod ta dagasgas at tamare. Kat makapantamot laang ijay balasi utaang. Napanan ni nanang tatang. Apay nga awan naman diti balay.
Nagpakadamot na pa ni Jay Balay da Marimel ba? Tadakan mo mapanaibaga. Nyat timbaga na siya. Tadyak man mo, tadyak mat dinamagitayan kan kuana. Ewan gayang barok, aganagan gantuman, wen? Kuman tatang. Oreta adon din ornong aganagan. Ipurwak kung to aminan iti pagbunubunan tayo. Ay, unay kiting tirigat ti aguray iti pagluganan. Nagdalaang bukod ko alugan nakaskadag iti katrabahwak. Nagsaya at kat kuman. Ha? Ninanang! Iso di aga po iti opisina ti recruitment agency. Ni, anya ti kaya tasawan da ito eh. Nag-apply ka dilagtan ni Nanang. Nga uray saan kami nga umanamong agabrod. Manong Aldrich, iso da ito yung awag. Hello, Manong! Nag-overtime ka kade, Eunice. Saan, Manong? Rimwara ko niti pagtrabakwak. Agur-urayak mo ito niti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Diyak namin nasangputan ni Nanang iti agapo aki di karayan. Dinamag ko ni tatang no sa nino tinapanan na. Kunana, anapan itayan dan timel pa. Apay, anya ti problema, Manong? Napanak itayan dan timel pa, tanag-order iti lamas. Ngam awan mo tao iti balay da. Awan ni Nanang ijay. Kaya't nasawan. Inulbudan ni Nanang ni tatang. Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, Eunice. Imun una ka pa na nakasangpat ng ninanang mo. Ha? Awan pa ni Nanang, tatang? Diyak amo tiyan na. Kunamat siya kabisat mo nga awan ni ayan da merba. Tang, aday baka kada kayo ha. Di yun to kumaungungtan ni Nanang intong sumangpet. Oh, anya ti bagam. Pakasagnan ka di kin ninanang mo. O intang, kabayatan nga minti pa nagururay ko iti pagluganak a jeep nga agawid. Nakitak ni Nanang iti balasiw. Nagapo iti may sa recruitment agency. Anya? Kadwa namat ni Auntie Melba. Ituloy ka dilatan ni nanang mo di agaplay. Nga oray saan tayo akayat nga agabrod. Tang, damahagan tayon tukan kwa na apaman na sumangpet. Nasaya at tasimmangpat kan Belinda. Kapag kasta ti panang kitang kanyak lakay. Inururay mo ka dito isa sangpet ka. Aday bagam. Sa dino at talaga tinagkapwam. Nanya timpakadakan ka itay. Iso tinapanak. Mabalin husto ka. Nga mamok. At dala pa ninyo kinimelba. Ah? Ay wood. Nagkuna nga da na panan may. Nagtungtung kami kin ni Marimel ba iji balay da. Saan kayo naglibat, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay ili. Nagkapo kayo iti recruitment agency. Anya? Salod-sudot kan ka Belinda. Ituloy mo ka di pa iti agabrod. Eko. Sumungbat ka. Dinakdilagan akas na, Victor. Nang, sumbatan niyo kami didamdamagan ni tatang pata kayo. Wood, intuloy ko tinag-apply. Dua kami kin ni Marimel ba? Anya? Kunak tupay ka. Ape ngayon tuloy mo. Saan da ka lang arudan a palubusan? Gaputa kayat ko adumur asmatan ti panagbiag tayo. Kayat ko amay kan kayo tinaranyag amasakbayan yun, Nis. Iso nga ituloy ko tinag-apply. Kayat mo nga ron timang panaw ka na kami. Lakay, agano sak. Ibturak ti sakit ti mayad dayo kada kayo. Tapno rumang ay laang ti panagbiag tayo. Ti kadi uminom iti arak, ti rason mo ngay may dito'y balay, Victor. Wen tatang. Nasakit unay tinakam ko iti asawak. Gapo iti panang ipapilit na nga agabrod. Pabus uyam no kayat na ti agabrod. Asino kumapit ti kadwak amang kita kadagiti anak ni no umadayo.
Nya kan aya, dadakkelan dagiti anak yaw. Baron ni Aldrich, ken balasang matan ni Eunice. Ada pa yung trabaho na, oh. Uray pa'y tatang. Ti pan nakailu mo laeng ti amok adi mo pang palubusan iti asawam. Ngem, husto ni Belinda. Para kada kayo malaamen ti panagsakripisyo na nga umadayo. Maanusan mi matkatirigat tatang. Hanya kan aya. Ti masakbayan dagiti anak yo ti pampanunutan na. Iso palubusan maun. Ane. Tagay na ba nang... Madudugtirik na tatang. Jak makyo na ti asawak tag sakripisyo nga umadayo. Di sika, taga Brown. No siyak ti umadayo. Amangan no ad-adan nga agrigat ti pamilyak. Anya? Jak kayat ti agabrod. Kayat kulangan ti agtalon ngam ti umadayo tatang. Apa nga min nga ipilit yu ti kayat yu nana? Idin to tadimi lang arudan kayat nga agabrod kayo. Da kayo ti pampanunot anak ko. Iso ana panunot ko ti umadayong. Nanang, addan trabaho. Kan nagagat datatang kan manong at talon. Iso saan tayo matngatang hagbisin? Kayat ko arumang ay mo ti panagbiag tayo. Iso palubusan dakon ama pan makigasang gasa ti balasyo taaw. Awan mabalin mi no dayta ti kayat yu nana. Para matlakad na tayo amin tiya at tayok. So adidak ko man pangdan nga agabrod. Anay pusok. Anay, anay. Nasa... May dalakit din aya. Kastuyan. Ay, galindayan mo! Victor, nabartag kasi magbat. Si katiga po na no hapay ang nagbartekak, Belinda. Di mo ka dilat ta maawatan, ti panagabrod ko. Kaputa jak kayat nga umadayo ka bakit? Kaya yatin ka unay. Iso apang nga asim, di mo kuman patuluyan ti agabrod. Lakay, palubusan na kuman. Uray ka talo maglatawag ti kontrata. Kasano nga rod ama ipasnak mo ti agtrabaho iti papanam. Kat irinyom to mati kontratang. Ipay kat nakabaybayagan aditag din na. Anya kalakit din aya. Jak kayat nga umadayo ka. Victor, napatag kanyak ti panagabrod ko para iti masakbayan tayo asa nga pamilya. So pangaasin, di na kumamot ng lapdan nga agabrod. Sa dino ti ayan ti asawam. Matmaturogan tatang. Tabi nartak yung mat ngamin iti iyaay na ijabalay niyo. Ay, iso ti gimatang iti ininom na. Tarantana at talaga ti agbartag. Gaputa manok sa ulat tang agabrod tatang. Binagbaga at mert apalubusan na kang agabrod. Ngam kasla ubay. Gaputay ayatan nakano tatang. Kat day tatiga po na adi na kayat nga madayo Ay ala, barang lumaamiris ng tuba laeng para ti masakbayan dagiti anak yo. Apay nga agabrod ka. Iso ti kanayin ko nga ibagbaga kanikwa na tatang. Kas na ko na yun. Kas laubing di anak yo. So day dyan nagrigat na makaaw-awat. Tang, nakaidasar ni nanangan. Hintay manganan. Saan ako na mga Eunice? Anya? Ala, kat na ko na ni nanang saan kayo pa'y anangal daw? Sa di kay manan mang malang? Saan ka mabisin? Ibaon mo tuman ni Aldrich dito ay tadaman ibagakkan ko na. Singmangon iti panganan tatang. Adalang mat pangibaunakin ko na. Ay, pangibaunan nyo kan ko na yatang. Pagpagata nga kiti arak. Kanya, uminom kayo iti arak? Nasaysayod itati arak na ipaunag ko ngamdiin na po'y. Tatang, aklunan nyo kuman ti panag-apply ni nanang. Nang ro nakat, jay laangan tiket na kanutir urayan na. Natangkan ti pakinakam ni nanang yung nga umaday. Idi, lagkat kadakmat nga umadayo ni nanang. Gaputa agpilit datta. Iso napanunot mi kan ni manong. Suportaran mi laangan iti ambisyon na nga agabrod. Dahil dati pilahok kada kayong hagkapsat.
Adda kanunungan niya ti inayo nga agabrod. Awan ti mabalin tayo, tatang. Tanalpasan ang nag-apply. Iso aklunan tayon. Kat suportaran tayo kuman no anya ti desisyon ni nanang. Hello, Melba. Nakaawag ka, Mike? Good news, Mare. Addan ti plane ticket ta. Adak kita dito agency. Anya? Ay, nagsaya atan no kasta, Maray. Di ag-flight tanto nga rodan. Uwan, addan schedule ti flight ta. Iso arog yamon ti agin pake. Tapno saan ka nga gapapura? Ay, wan, Maray. Sige, tinak to gumata nga di ti dakkel at traveling bagkaw. Victor Lakay. Oh, apay, anya ti magam. Ay, Hasta una ti apuram nga ibasidag kanya. atan ti plane ticket mi Lakay. Atan ti plane ticket mi kini Mari Milba. Ag-flight kam to, no lawas na. Anya? Umadayo kang? Bakit? Apay nga agluha ka matan. Belinda. Nita, ala, agsangit ka matan Lakay. Belinda. Agan anad ka kumaiti pagilya na papanam. Di mo kumabaybay antibagim, ha? Uwan ka di, hindi nakapagdanagan Lakay. Ay na, isap ko naman, agsangit. May surusurot ko matan, hindi pa nagsangit mo. Sakmat nga magawitan na itilak. Nga agarupos pagit. Sigurado, mailiwat rin ka itiyada yung... Mabait laeng, gumaya ka. Sino ba na ito? Tang, naimbag tanadanon kayo. Hindi, nakadiibagam, nakaumay ka. Wendo, umay ka kanimanan agbartag. Ha? Ay, saanan tang? Nagharot ti kagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Ta, pag flight ton, tay manugang yun itong lawas na. Tata ka nung plane ticket na. Anya, mapansaw na. Nasayaan no kasta. Aguray ka. Manungay ti utangam. Akwarta, ha? Kaya't mo ngamin, akabaro amin ti kawas ti asawak nga itugot na ijabrod, tata. Iso ti pangigatanga iti utangan ka na kayo. Ay, bayat man. Ay, kahit manungay ti utangam. 4,000 tata. Ay, anaya kun akin si Mel. Ngam, 10,000 laeng ti bayadam. Tatulong ko matan iti asawam ti 5,000. Agyaman nagtatan. Nakasaysaya at kayo unay kada kami. Aldrich, apa may kulkulang ka, anak? Tiga po na ngamin kat. Di pa nag-flight yan itong lawas na nana. Anak, di kay kumaaglitli-litay iti iya tayo. Kat no agbarbartak ti amam, itikawan kunto iti den nayo. Kat di kanto kumabumdang amang palagip kan ko, ana. Ay tangar ti pagdanagak nana. Amang ano tintulatan arak ti sangsangon na inton awan kayo. Imbagak mat kitikin ni apong yo apagpagaan na ti amayo na maisumusong iti inom. Sana da kami ti pampanunutan nyo, no da kayo ni Jay nanang. Agan andat kayo ijay, tapno saan kayo ngagsakit. Sus! Ay, sus apo aya. Naktanga, nakpaya, nagbit-bit. Nailakay, anya dagita? Ay, kita anya dagita nagyan ti supot. Bakit lumagustuhan batla amin? Anya dagito aya? Ay, matanga ka dagiti itugot mo akawas mo. anya? Saan ka nang inayaban na nagpili? Tama nga no, di mo kaya't nga ikatangan ka. Iso nakmaklat na nagimatang. Ay na, agyaman na ka, anak ay. Kita man, bakit no kaya't mo matlang dagita? Ay, uwan, kayat ko amin. Kan, uray no, datano ka ti agkuyog kat si kamot lang tati mapatpaturay. Tan, nalaing ka nga agpili, iti ka sa maibagay kanyak. Hangam, aguray ka, nagalam nga, iting gatang mo katagito eh.
Imota nga kinitatang. Anya? 10,000 timbagak ngam 15,000 tintad na. Tulong na kano tay 5,000. Nagsaya at talaga ni tatang. Agsubadak to kan ko na inton adda ako ni abroad. Anak ko, panawan kayo pailang Kat di ko mabaybay at tibagiyo. Kan, kastamat kan kalakay. Di kan to ko magbarbarta kiti kaawan ko, Ay, jak may sigurado. Nang, saan ada kami ti pampanunutin yu iti yada yuyo. Da kayo ti rumbeng nga aganad. Ani, istranghero kayo iti daga apapanan nyo. Wan anak, awan ti pagdanagan nyo kanyak. Mare, umay kan, intan. Ay ayaban na ko ni Melba. Sige na kon. Nanang, agan-anad kayo ha. Diyos ti kumuyog nanang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una yan. Kapanpanaw na ang ni Belinda ng arak adago sa isang sagwam. Kasla marbati baro kong kutatang ini nagpakada kada kami. Mailiw-liwag mong tubad laang anak kao. Kaya saan nga arak ti solusyon ti pan nakailiw mo iti asawam. Nasa isaya at noing kay Jay Talong tagtrabaho kay Jack. Kasla jak may pasnag ti agtrabaho tatang. Hindi. Napanan nga rodan ni Aldre. Isu tinapan nang kita kadagiti dingon mi. Anya kan aya. Mabaybay ang payan dagiti tarakan niyo. Gapulang iti yadayo ti asawam. Kasla marigata na ka mga ilwiliwag tatang. Nubak nang kam kumalaan. Saan kumamat ang mapanunot ti asawak ti agabrod. Anya kan aya. Daras na ang aglabas si tanlo at tawad. So nga isardag mo ta aginom. Sagsang-sangit ka pa. Madilay ta. Agtinlulong kayo ko mga gasawa Tapno umasin sa ti Biagyaw. Hello Melba, nakaawag ka man? Gabuta kayat ko amaamuan, no kasano mo ti trato kang kadagiti among friend. Nasaya at mat, nang runa ti amo ka lalaki, kan nagwapo si kang. Anya? Agad, manutang nga iserbyang. Balon ti amo ka lalaki, ngamdua dagiti anak na ababasit nga aywanak, sa ti senior citizen nga inana. Upat damin nga isirserbiak, friend. Paspasit kayam ti serbyam ngam siya. Apay, manuda nga isirserbiam aya di tabalay ti among. Innem da friend. Dagiti agasawa nga amo. Dua dagiti anak ta. Ken dagiti naganak ti amo ka babae. Uray ata nasaya at damit kan ka. Nasaya at damat friend. Nala, sapay la kumangarot, tasan nga agbalo ti kinasaya at dagiti amo ta, Marey. Hello, Lakay. Bakit? Kumusta kan? Nasaya at mat, kaasin ti apo. Nasaya at mat dagiti natumpungak nga amo. Ay kat nagsaya atan nga no kasta. Wan, iso di takpampanunutan ha? Kan di ka una agbarbartak ti Lakay. Wen, saanin? Manmanon ko minumak iti arak. Idilangin ka pampanaw mo. Laglagi pam Tinalabas nga alkohol iti bagi, kat makaitad iti sakit. Wen, bakit? Saan ka matanagan? Kat, kumusta nga rin dagiti anak ta? Kasya kasi ti apo. Nasaya at damat lang. Masansan ka dilata ti ipapan ni Aldrich iti karayan? Wen, inapod nuna iti kalman at umanan tinakalapan na. Ay, kaya nagsaya atin ngay. Ay na, naglay nga talaga nga agkalap ti anak ta. Libre ti si Dayaw. Wen yan titaduma, ilaklako na ba't? Tapya lang at para gastos me. Kat ni Yunis ngay. Masansan ba't nga overtime iti trabaho na? Ay na, pagpagaam no kwa, adi una agub overtime. Tama nga no, ma-over patig kat makaala iti sakit na. Pagpagaakmat,
Gam ko na asaan da ka na maliklikan ti ag-overtime. Ta iso kanumat ti bilin ti pusta. Nala, agan anad kayo nga rudlakay, ah? Kat bareng makaipatuludak to ninton lawas na ti allowance yaw. Tatang, imawag kanyak di manugang yo. Anya nga ron ti kunana. Ay, nasayaat ka numat dagiti amo na ijay. Nagsaya at ano kasta. Kunana pa, abarang makaipatulod to kanu inton lawas na iti allowance mi. Oh, makitam. Tidakkel ita akatulungam di asawam. Oh. Awan tatang, anong nagdalatamot na iti gundaway akaili ko ti asawak. Ay, siyempre asawam ka raw. Nga, sam ti ilo mo king kuhana. Ta para mo lang ti pagsayaatan nyo. Tiyan aramidan na. Apay nga ta kasi panagkit-kita kanyak ti amok alalaki. Nagkuwapo. Natayag ka ni. Napudaw pa'y. Awan nga ta panggap na ang mga sawan. Kalpasan ti pan nakabalo na. Anya laditan ti mapangpanunod ko. Ay, ituloy ko kitin tagtrabaho. Tama nga noong tanda kong dagiti amok. Kumusta kan, friend? Mayat man ti panagranata dito'y parke. Ta day off tamat ngagpadpada ita. Iso nga umayak man matag-relax dito. At kumusta mat nga ron dagiti amom? Ay, kasjay. Kaasin apo, sandamat ang nagbalbaliw. Nakasaysaya at dalata. Nang rona ti amo kalalaki. Ay, kat mayat Uray siya, nasaya at latta kanyak dagiti amo. Kat no, maayayo ak kadakwada. Amangan no umanugot ak no ibagada nga i-renew dati kontrata. Anya? Di, saan ka pa nagbakasyon ni Pilipinas? Kalpasan ti talo atawan na kontratan. Wen mare, mabiit lang ti inom atawa na panagyan ko dito. No kas pangarigan ta i-renew dati kontrata. Hello, Belinda bakit? Apeng ay mawag ka? Ay, naipatulod kundi mo na asweldok lakay. Ingkala ni ti remittance center. Kita ti cellphone mo ti control number na. Agyamanak bakit? Manong aron tim patulod mo? 20,000 lakay. Apo, nagdakilay. Imbatik ti dagduma, tain inutag abayatan dagiti utang ko kin ni Marimel ba. Iso Uray, tagkit-kita kayo mat kinimel ba dita? Inutom lahat ng abayadan tinaalam makwartakin ko na. Yunis, Aldrich, abdan kwarta tayo anak ko. Nagtaw itin ni nanang yung. Abay sa tatang? Manong din bawit na. 20,000. Uy, nagdakilan. Yung patulod ng sama tabi na nasweldo na. Saan? Saan ang ibati ti pagbayad na kan Antiyo Amelba? Ay, kat nasaya at atatang. Tain inutin na mutin abayadan ni Auntie Melba. Wen. Anyang rin ti pangingkatangan niya ti kwartang enter ni nanang tatang. Ti Gismel, igatang tayo ti ganagan para kadagiti mula tayo. Kat ti mabati, para gastos tayo mataanak ko. Ay makita yung tatang. O di nasaya at ipanag-abroad ni nanang. Dakkel apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Wow, Manong Aldrich ha? Gimwapo kay ti day tabaro akawis mo. Uray si kanin ko. Pimintas ka iti nagatang mabistidam. Katsak nga yan nako. Kita nyo man matitakder ko no damot na nagbaliwan tilangak iti dahi ti apostora. At tatang. Kaing-ingas yu ti may sa asikat nga aktor. Gapo iti panangtina yu iti buok yu. Iso ti oso di iti mula nakmatay. Kermi ti panagkadkad tayo di nga gabrod ni nanang. Yung dakkel mo't gayam ti pagsayaatan ti adayo na. Ay wan anak ko. Kamabali, nasaan kayo kumapi anak kagatang kadagiti baro akawas yo, kun gadget yo. Kahit saan ako maman ang makapagwapo akastoy. No saan aga po iti impatulod ti inayo. Saan ka day? Oy natatang. Kat ikarkararag ko iti Diyos. Asapay na kuma, tanasalun at lata ni nanang iti ayam na. Dayta ti ikarkararag tayo, anak ko. Hello. Nakaawag ka man, Belinda. Ay, maburburi-buran at maray. Anya ti pakaburi-buran? Ti amok alalaki, masansa na matiltiliwak amat-matmatan naksika. Anya? Wala agalwad ka mare. Amangan no dadakas ang panggat na ka. Awan nga tamat.
Ta nakasaysaya at damot kanya kan managregalo da pay. Anya? Adutit itid da kanya kamakmakan maray kan inikandak pay ay ti bonus ko iti naudi a panagsweldo. Anya? May mayat man. Wan mapurpurtya anak. Masansan ti panang parang na kanyak maray. Saan nga tanga ada panagayat na kanka ni Mr. Pelosi, mare? Aniya? Aldrich, anak! Apay tatang. Nyat ibagayaw. Takas na ulit apurayo ng masin. Ay, sos. Nagpawit manan ni nanang yu iti kwarta. Nya. Hindi lang napanalawa sa nagpatulod. Nangtod man Wen, nakanayon ka nung adda pag sidelinean na. Iso nga asit ganti pa nagpawit na. Nagsayaat nga rod at nagabrod ni nanang tatang. Ay, wen, anak ko. Saan tayo agaston itatim patulod na. Ta ibang ko tayo, tapno damat mak ng ornong ni nanang yo. Manong, napanan ni tatang. Apay ngawan? Siguro, adda pala di bangko. Anya? Napan iti bangko? Apay manong? Nagpatulod man na ni nanang iti kwarta. Isa di yung bangko ni tatang. Tapno adamat makon ng kalong ornong ni nanang. Wow! Nagsaya at hindi ta napanunot ni tatang manong. Wala rin ko. Tamo na atong galsinti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tilingat na ngagtabtrabaho iti abroad. Talaga manong. Nabayagan nga rapaap ni nanang. Asumaya at kumamutan ti panagbiag tayo. Katni, mangrugrugin. Mabit na gumarakaw. Tang, andaak. Ay, di. Sika mo gayang baraw. Sige, subrag ka. Yaman tatang. Ay, di. Nagapumaya. Tani, naka-sputing ka mat nakarilo ka. Nanggapo ako Jeremitan Center tatang. Tanay, nagpatulod man tayo manugang yo. Anya? Nagsaya at nagpatulod ba tayo? Wen tatang, ang amimbang kuptim patulod na. Kailangan gatang ko iti sidaan mi at tinaksay. Oh, anto iramanan yung mat Inyuragaan kayo iti karnet baka. Ay, yaman na ka ba daw? Ay na, maragragsa ka nag-uray. Tarumangrang ay malaangan ti Pacquiao. Gapo ti kinagagat ti asawa mo siya ang proud. Hello, Mare. Inton bigat manin ti de opta, mare. Agkita tanto manin iti parte nga ayoyang tayo a Pilipino. Ay, una, Mare. Kat syakton ti agitugot iti pagsangwan tamakan. Agbalo nagtumat, mare. Ay, saanan, Mare? Syakton. Ang mga noditan tumala maibos ti balo nakakanan tayo chay. Alangarod, mare. Si kantolat tangarodan ti agbalon iti pagsangwan ta. Tasyak tumat inton maminsan. Sige. Sikat ti makamaw, Mare. Hello, Belinda, bakit? Agyaman nagtasinong batang diawag ko lakay. Oh, anda ka di ibagam tayo mawag kamay. Adda. Kaya't kung amin amarino big tabalay tayo lakay. Anya! Wen, kaya't ka mailawlawa. Kan sukatan yun amamin pinsan tabubong na. Adun di agtagtag nagdudaw. Kan kaya't ko adakdakkel to ti kwarto na. Kan adan to pa'y guest room ama aramid kan PCR na di taunag. Ang dakil akwarta ti masapul tayo, no agparenovate tayo, bakit? Ay, saan abali? Itid ko di amin na magastos lakay. Basta ma-renovate lagit di na itabalay tayo. Sige. Sikat ti makaam mo, bakit? Pa-estimate kung tunga rodan kini engineer sipte, numano ti magastos tayo. Anya, tatang? Kaya't ni nanang aparinovate to'y balay tayo? Uwin, takayat na mailawlawa, kan kayat na nga adda CR iti unag. Dakkel a kwarta ti masapul tatang. Iso kano ti makaam mo iti amin ang magastos. Apay, dakkel nga tati masusweldo ni nanang? Taapay akabailan na aparinovate to'y balay tayo? Kuna naman, nagagat ka mo mapanag sideline, iso nga adulat ti kwartana. Saan samot nga ginina ni nanang? Ang mga noag sakit na masobraan na tigagat na. Diyak man namukin ko na, ang tungpalan tayo rata ti kayat na. Tay sumat ti mangayat apabaliwan tayo ti balay.
Kaano nga rin ti parang ipatulod na iti kwarta ang maigatang ka na iti materyales, tatang. Inton ma-estimate, ipatulod lang to kanon adagos. Lumaamuan na no mano amin ti magastos. Apay nga awan matlaangan ni Belinda. Nakatadong tagitipada may Pilipino dito'y ayuyang may aparke. Diyak pa'y nakita ti aniniwan na tigayim ko. Itay pa'y nga awag at cellphone na. Saan namat asungsung-batan? Mino, nagbabawi nga tanga imay. Kunahan na nga isupay ti mangitubo dito pagsangwan may amaka. Yes, Mr. Pirosi. Ni Belinda. Isuday chay. Kaduha na ti amo na. Anya ti kaya ta sa wunday to eh. Ha? Si Mina kankwana. Napanagtugaw ang nagsigaralyo iti pagtugtugawan. Nabayag ka din nga oras, friend? Adan may nga oras, friend. Yamukat saan ka na dumtang? Ah, Ang maaguray ka. Apay akadwam ni Mr. Pelosi nga amo. ay, gaputa kaya ta ka naman ti galiwaksay. Iso nga, may mat ditoy. Kasta gayam. Chain smoker, friend. Salag sardangag sigarilyo numangan. Apay di nata mo? Ang makapadakas ti salon at tinalabas apa nagsigarilyo? Amo na. Na-hospital day ta idin. Gapoy ti panagsigsigarilyo na. Ngam, di na matpatpatsin ti balakat ti doktor. Umababa, lakit di tibiyag na. Gaputi kina chain smoker na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, Victor, malo ay ati sweldo ni Belinda. Kanayon man nga agpatulod iti kwartayo. Sa inyawag naman ako na nga atarimaan na ka no ti balaya. 25,000 kanu ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya, adun sa ti may patulod na. Gamting baga na sweldo na. Ay, ado kanu mo ti pag-sideline na ijay, tatang. Sapay lang ko ma. Takas na baraw. Nay, kasla agdua-dua kayo iti asawa ka, tatang. Maburbur sa anak laag. Gapo, tadakkel ti may patulod si asawam. Dito ta saan ba't unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y nakasangpot dito'y balay ang pagpapaayak. Saan ko ang maiwaks tinadlaw ko kada Belinda kintibos na. Nakaas-asitit ti tumunggal may sa kadapwata. Kani itimangan kami. Kanapay ni Mr. Pelosi ni Belinda ti kanina. Dinto ta iso ti amo. Apay nga ta akas jay. Wino, dangatan ayat anabukol iti nagbaetan da adwa. Hello, Belinda, bakit? Nakaawag ka man. Ay, wan. Kapunta ka gapo kiti remittance center lakay. Impatulod ko ti kwarta gastusin nyo di pan nakaipadakkel ti balay tayo. Ay, sus. Nagsaya atin no kasta. Mano nga iti impawit mo? 50,000 pesos pailaan lakay. Sus. Nagdakilan. Kurang pa hindi Ngam di ka madanagan. Agpatuludak tumanin intun lawas na iti kastamat la agatan. Apay, agsuldo kan tumanain. Tako na magpatulod kan to. Wan, ado nga may di pagsasideline ak dito ilakay. Iso di kay madanagan tita iti magastos iti balay. Siyak amin ti makam mo. So, agyaman akin ka bakit? Apay amay mayan ka. Maburbur tiyanak kami kanina lang, ading ko. Ano ti pa kaburburtsahan ka ni nanang? Napanan inalan ni tatang di 50,000 ngayon patulod ni nanang. Agastusen ko iti pan nakapadakkel ti balay tayo. Kat, anya nga ron ti pa kaburburtsahan, manong. Una kano ni nanang, pagipatulog to kano manan iti mabiit iti 50,000. Sarano? Dede, dahil ti pakaburbur tiyaak. Nakanayan mo tin ngagpatulod ni nanang iti kwarta tayo. Sa
Saan kumaaday tati pakariribo ka, manong? Tako na ni nanang, kanayon kano amapan ag sideline. Amo mati kinagagat ni nanang. Apay, saan ka di ang mapambanog? Kanayon ka di nga ag sideline? Amo mo to ni nanang. Iso nag abroad. Tapno sumaya at matibiyag tayo. Iso nga ita, tatang ikan iti gundaway. O di kayod kalabaw ako na dante pa nagtrabaho na. Abit laeng, kumayod! Oh, tatang. Kung nakitain, no saan kaya madanon? Eh, nulaladladaw ka laeng talaga di nakmadanaw baraw. Namapana ka di balay na tanon pasaw. Ay, sumrag ka. Anya na'y tabikpik mo. Ay, inyuragaan ka iti karnit baka tatang. Tandaan to si tayo. Oh, kanto awatin nyo. Naganaw, kat mano akilo na itaw. Talo akilo tatang. Irepyon to ti daduma, tadayin inutin yung asidain. Agyapan ka. Apay, nagpatulod ba na ayan si asawam? Ay, wan tatang. Nagpatulot iti 50,000 pesos. Talawaan mi tay balay me. Anya, nagdakal lang. Ay, kurang pa ya tatang. Ang ko na namat nga agpatulod tumanay. Anya, nadiskarte at talaga si asawam. Nagdakal ti maswil-swildo na. Aldrich, duwatan tuman na mapanaggatang kadagiti materialis dito yung balay. Wan tatang. Amom, maragragsakan ak unay. Ta iti ka maudyanan na. Makita mo't laang nga adda pagrangayan ti biyag tayo. Walang tamangan no mabaybayanan ni nanang tibagi na iji abroad. Gapo iti sobra kinagagat na. Ay, sana mabaybay ang tibagina. Naday di naudi apa nag-video call me. Nalukmag, ay sus, pimintas pa'y ni nanang mo. Nasaya at nga rin kasta tatang. Amom, nagkadkadak idi ibaga na nga abroad. Ang ita, maay-ayo akmat iti kaadda na ijay. Tanay, mangrugin nga dan pa nagbaliw ti biyag tayo. Hello, bakit? Hello. Anya ngay, nakagatang kayo matlangan kadagiti materialis ti balay tayo? Uwan, nagatang kami itay. Dinagto ka sa rito dagiti karpentero tarugyandan. Alawon lakay. Uri sa nga pulo ti ala ang mga tao. Tapno alisto malpas. Nay, angom pagpasweldok na Ay awan danag dita. Ipatulod ko ton, di imbaga ka 50 mil, anayon dita impatulod ko. Agyaman ak bakit? Kasaritak to nga ron da Jessica lang daw, tarugyandan to'y balay. Bilibak mo ti kinasaldat mo ang trabaho, Belinda. Ta itilaksid anabayadam aminin nga utang mo kanya. Manabapayan nagpapabalay kay tidakkel. Kapo, taisot arapaap ko, friend. Arapaap ko arumang ay mati ka sa sati biyag me. Mayat ta nagagat ka, friend. Ang addaman damaga. Anya dayta. E di nagkikita tayo ijay park. Nadlaw ko akasla nakas-asay digti tumunggal may sakada kayo iti boss mo. Ah? Ay, kwa. Gaputa, super bait ti boss ko, friend. Iso anak asidag ti tumunggal may sakada kami. Kasta ka di? Wan. Akin adapay may sa adamaga panggagkada kayo iti boss mo. Sige, friend. Ngamni, baliwan ka tulang ang salita. Kat ni maksudun niya lutlutwag. Bye. Initip ng cellphone na. Kasla saan pa kaya ti panagdamag ko may papankadakwada iti boss na. Manong, nasobra ang samot tin ni tatang nang ipatuldo ka dagiti trabahador iti kalawa to'y balay tayo. Kasla semi-mansion mo tin ikadakil na. Tay takaraw ti kayat ni nanang. Isabayam latan tay sumot niya gastos. Ala manong, dakilak kwarta ti masapol. Lakit di hangam ipilit mo't ni nanang. Ay, uwan kaya matin ko. Anyat insaganam amerienda na iti trabahador. Nagluto ak iti Mickey, manong. Kinaadom ko maan. Uy na, adu ti liluto. Ingkakit ti pagsardingan idan atag, merienda tayo pay laeng. Uwan natin. Masapol nga agmerienda na tapnod da pamigsada ng trabaho.
Hello, bakit? Hello? O anya? Kumusta ti pa nagpatrabaho yun dita balay, lakay? Napartak na ngagtrabaho. Tandanin malpas. Oh, mayat man. Aduda ngamin kat ngagtrabaho. Kat napasnak da amin, kat napartak da. Madamaitan ti pa nag-tiles da. Ay, napintas to nga rodon ta balay tayo, ito nagawi da. Uwin, kat ang mga no, di mo ton mapanunot ti agsubli dita. Nung makitam ti kinapintas ti balay tayo. Ah? Oh, Oh, nay. Apay bakit? ay, Anya taramidam. madin sa ti pa nagsatay minirienta kita lagay. Roroso ko nakbatan. Sige ha, bye. Alang arod, sige, agina ka. Bye. Isus ako. Una yan ti asawa. Anya nga tayo ti kinnan na. Takuna na arurusukin. Tatang. Apay, adi kay makaid na. Apay, ada ka di problema? Ninanang mo man, himawag itay. Katitag sarasarita kami. Kalaat nagmadi ka no tirosok na. Kaka mo no apay. Anya? Apay, anya nga mintikin nanda. Tarurusukan da ako na yo. Pambar na madyamin merienda na. Siguro, madi lang at atisaad na. Mala, saan nyo na pang panunutan day tatang? Nabiit lang ang maagasan ti bagbagi ni nanang. Madanagan naklata taadayo tayo kenkwa na. Sigurado ang nagtumaritan tatang. Iso di kay unay agdandanag. Nay, danigaya man malpas ti balayo, apaw. Wala po. Makitam ti bunga ti pagbambanugan ni nanang iti abroad. Ibaya at napanunot na tinagabrown. Ngam, tandaniyo man saan a pinalubos. Inay. Una ta, may kawa kami nga rod no awan to ni nanang. Ngam ita, saan kayo na mainuking kwada? Sana na po. Naruam kami nga awan ni nanang iti din nami. No pa adala tabot adag iti kanito mailiw kami. Gagagay laeng dayta, ta inayo nga round. Ngam, agpurgod to nga ta, numalpasan ti kontrata na. Diyak man na mo apo. Ngam nagpurgod ton. Nasaya atlat na. Tandamot ng sang kabasit ng ornong na iti bangko. Kaya napadakkel na mutan ti balay mi. Hello, friend. Hello, Belinda. Ay na. Adulat ta ngamin ti trabaho, friend. Iso asuri ha, sa anak ang makaaliwak sa ita. Ang di upmumat, ti Domingo. Adulat ta ti sangwag at trabaho, uray Domingo. Agi na nakamot agamin. Masapol nga agaliwak say kamot sagpaminsan. Ay, kuha ngamin. Sige ha. Ado pa ti trabaho. Bye. Kinitag na ti cellphone na. Sino nga tati nang ibagaan ni Mr. Pelosi, ti sweetheart? Tay agsarsarita kami kini Belinda. Iso nga ta? Hay, kamaudyanan na. Nalpas matlangan to'y balay tayo, tatang. Manong Aldrich. Ay, wan anak. Kasla tsak mauma mang buy-buya iti kinapintas kan kinangayad tayo baro abalay tayo. Sakbaya pagyanan tayo. Pablisan tayo pa nga muna tatan. Aw, uwan. Inak to kasarita ni Kura Paruko. Ta isong tati umay mang bless. Anya nga rutihan da tayo ngay, tatang? Ibagatay iti umat lang kininanang yo. Ti pa nagpa-bless tayo. Tabarang mangipatulod to iti gastusin tayo. Hello, bakit? Kumusta ka ditan? Hello. Kwa. Nagsayatan nga na nalpasan ta balay tayo. Awan. Kat nakadakdakkel, kat nakapimpintas. Nang runa ita, tanapintahan pa yan. Ha? Anyang ruti plano yung itahan lakay. Insingasing ni Aldrich, pablisan tayo nga umuna sa amin to pagyanan. Ay, mayat Sige, mayatak iti daytangin singasing ti anak ta. Ang dadamdamagan ni Yunes. Noanyan to ti isagana tayo. Ay, o di, pumarti kayo ton iti talo ababoy lakay. Agpadaya kayo ditan. Anya? Wan, tabaring nagasgasak tayo tupay ngagyan iti barwa balay tayo. Ay kat no agpadaya kami, akat masapol nga rot ama schedule anay bag. Ay katwan kat adda kayo na amang pili iti petsa no kaano ti patang pablisyo dita balay tayo. Bayam ta pagsasaritaan minto nga rod. Urayin to no may abula na yun, no bilang. Anya? Nagbayagan nga Wan, tapno makapagsagana kami anay bag kadagiti anak mo.
Nangruna ket ni adupay laang tiwara iti arubayan. Tanay, nabayag ti panagtrabaho da. O sige, naisot ko na mlakay. Isot masurot. Alakit, kastapay nga rod bakit? Anadam ka na yung tabagim dita. Kuna ni Belinda, anasaya at ti amo na. Kandag iti amin akabalay da iti daytoy abalay a pagpapaayan. So nga parang umailok at tigayam ko tiritaw. Melba? Belinda? Ah, Dakalan ti tiyan mo. sobra ka. Dito yung nagtipagsalitaan ta, friend. Agyam anak. Akto ko ka. Apay ngay may ka. Gaputa na bayagan adi ka nakita, friend. Kumakat impakadamot ati yung umahay mo. Tapnong mailim mga anak, kasta ka di? Kuha. Saan mo na mailimod kanyak ti amin? Masikog ka. Tao akla masulisog bilba. Masino ti ama ti sikog mo? Ni ka di Mr. Pelosi? Wen. At relasyon nyo iti amo? Napayagan, Melba. Unak tupay. Saan ka nagbindot itinadlaw ko hindi ka ta kayo ado? Gamapay ang anak relasyon ka kenkwan. Idin to taad asawa kan anak mo. Tay ko na kun. Tao akla nga nasulisog. Di mo ibagbagat kasta. Taamin tayo kat addaan tayo mo't iti panunod. Amo tayo tidakas ka nasayaan. Pakawanan na ko, ma friend. No nagilimod akad ka. Saan asyak tirumbang pagdawatam iti pamakon? No di kat ipinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak pa nga ta. Maadda ka di pailarandam ang subli iti pamilya. Friend, kailiw ko dagiti anak ko. Kati asawa. Ay ayatem ka di pailaan. Iti laksid anak relasyon ka iti amo. Ay ayatek, Melba, siyempre. Ay ayatek ni Victor. Uray pa nung nailaw anak kiti amo. Apay nga taadyak maawagan ni Belinda. Pagriring mo ti cellphone na ngam di na sungsungbatan. Tatang, sino daw awagan niyo? Di man nanang mo. Itay pa'y nga awagak ngam di na sungsungbatan ti cellphone na. Ama nga to busy. Isungay sardam yung pa'y lang ti mangawag ka ni nanang. Ama nga noong tanpay ti amo na. Uwin, isarding ko nga awagan. Apay tang, anya ko matibagayo ka ni nanang. Damagag ko mga rod no kaano nantong ipaw itay kwarta nga igatang iti baboy. Intan pablesan tayo to'y balay. Taan nyo nga apuraan ni nanang. Tama nga no di pa'y nakaurnong iti ipatulod na. Unang dandanin tinaituli nga panang pables tayo. Mabiit lang ipatulod ni nanang dayta. No addan to kwartanan. So ati kay madanagan, tatang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Hindi mo't Belinda iti umaw-awag arabrabi. Apay nga ta? Hello, friend. Apay nga imawag ka arabrabi eh. Adak dito ospital, friend. Apay nga ta ka dita? Aganak ka ka di? Saan pa? Itadyak pa magkabulanan. Anya nga rin ti kaadam dita ospital. Ni Mr. Pelosi, isutin taray mi dito ospital. Anya ta pasamak? Saan una yung makaangas? Isungay niyag mi dito ospital. Anya nga rin ti ko na ti doktor. Apay nga agsangsangit ka. Gapot ako na ti doktor. Aba, ano saan na nawalasat? Anya? Stage 4 lung cancer ti sakit na. Nakapsutan ti bagina, friend. Anya? Tatang!
Abay nga gininom kayo. Pangpaikat man iti danag, balasan ko. Ano madanag, tatang? Madanagan ak kininanang iyo. Idi pa'y lakalman nga awagak ng saan nalatamat a sungsumbatan ti awag ko. Addan samot din saan anasaya at anapagteng na. Ay na, tatang. Adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro akat. Saan lang nga masangon ni nana nga sungbatan dagiti awag yu ken kuana. Ta siyempre adut has asikaswan na. Unang sipod adda ijay. Italaan anarigat nga awagan. Isardeng yukit din ti aginom iti arak, tatang. Umawag tulatan ni nanang no masangon na. Wahen ngam dandanin ti aldaw apa ng pables tayo dito yung palay. Awan pa ijay gatang tayo iti baboy ako nana. Agi patulod-tulad ta, tatang. Di kay kadi unay madanagan. Anya ti ko na Aldrich. Agin inom ni tatag mo ngag may maysa. Wala po. Tama problemaan ka ni Nanang. Pay, anya ti problema na kininanang ba? Saan na ka na maawagan? Anya, isulaag ti problema na. Amangan ka nun nadadaka sa napasamak ka ni Nanang. Ay sos, tila pagdandanagan ni tatag mo. Mga no saan na laeng siguro amasangaw taado ti trabaho na. Dahil tamat ti kunak ka ni Tatang apong. Mumot ni tatag mo akanayon nga agsadlay ni nanang mo. Tapno dala ang maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanangan adi na maawagan. Umayuman bagbagan apong. Taamangan no kanayunan naman ang tagbartag. Nakaslay dinabit pa ni Nanang nga napan ni Jabrol. Ay, wait, apok. Umayak to na intun balab. Sapay lang ko, ma. Tamayatan ti panangan ni Mr. Pelosi. Tapno makanadag ito yung putas sa ginatang ko. Sana mapalin namatay ti amok. Nairot sa turog na. Nakasigig pa yamat maturog. Mr. Pelosi? Wake up! Mr. Pelosi? Apaya? Naglamay si Takir na. Mr. Pelosi? Wake up! Wake... Ha? Sana namang angas? Natayan ti amok! Hello, Belinda. Apa nga mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Anya tawanan? Natayan ni Mr. Pelosi. Anya? Nay, uray mo latalod apote tinagawa ng Victor. Wen, tatang. Ang tugaw kayo tao ganun kayo umay. Uray ta kalok-lokat pa'y matpimay sa abote. Ay sos, anak ko. Makadadaal iti salong tinalabos nga arak. Isandag mo na itan. Tatang, Ay de, kapay ngagsagit ka ba tan? Ay sos, talaga nabartikan. insukat nagsamot ni Jim manugang iyo, tatang. Anya? Hindi naman sungsungbatan tagiti awag ko. At nasamot sa balin nga ay ayatan na. Ay sos. Tatang. Ne, mga abatan. Na talaga nabartikan Victor. Yunes, Andrek, umay kayo man, kat agbalansan to'y amayaw. Na yan ni tatang. Naimbaglakit din ta nakaturugan, manong. No saan ngay may ni apong? Abangan no saan kumapay ang nagsarda nga gininom. Nasayaat mo ti panangayab mo kan ni apong. Paisuti dinenggag ni tatang. Makapasuron mo't ni Tatang na mabartek. Tila may sawsawang na itayan. Wan nga rod. Agasam. Atapon nakit din nga adda sa baling aramidon ni nanang iti abroad. Gapulaang ta saan na sungsungbatan kano dagiti awag na. Ang amin tiga po na. Asan na sumbatan ni Nanang dagiti awag ni Tatang. Siguro busy ni nanang.
Takanayon mo't ama pan ag sideline ako nana. No day tay malpas ti trabaho na itibalay ti amo na. Sa pala ko mga rod atakas tangagpay sa ating ko. Belinda. Anya itati plano, tana itabo ng ti amo. Diyak ka mo, friend. Sabi dandani ako naganak. Okay ka ka di pailaang itibalay a pagpapaayap? Saanen? Anya? Anya ti kahit masawan? Kagurguran akong ti inanay di Mr. Pelosi. Kasta mo nagitituang anak na. Anya? Kaya't ako nga i-terminate. Saan? Kasano nga rin yung pilitan na kalat nga ikatan? Diyak ka mo, friend. Awan matantiro pa ka sumarang iti pamilya kini Pilipinas. Masapol asangom asititib ka da ito yung problema mo. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas. Iso te aramida. Nga mapakawanak pa yung tati asawa kanda kiti anak ko. Di padasam tulat tatagpakawan ka dakwada. Barang ka asyan, kan mapakawan da ka pa itinaaramid mo abasol. Doon alawas nga awan komunikasyon mi ti asawak. Anya katan tinapasamak ken kuana. Atang! Apay, may kulkulan kayo. Di ka di manananang ti pampanunutin nyo. Gwen, anak. Taduan alawas nga awan komunikasyon tayo ken kuana. Tatang, saan nyo unay apang panunutin ni Nanang? Tapno saan kayo unay nga parikot? Jak malikli ka na panunutan tinayo. Tamad-tanagan ak. Amangan no addan dakes ana pagteng na. Awan mo't nga tatang. Apay nga asaan tayo ang maawagan. Idi, kanayon ang asungbatan no adda awag tayo. Gamita, saanen. Dualaang mo't alawas nga awan komunikasyon nyo kan ni Nanang. Aguray tayo laang tatang. Kat no di tayo tulak ta makontak. Umasadag tayon ton itinamnamaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apa yung mawag ka? Friend, pinagtalaw na ko ni Tibalay ang pagpapaayak. Anya? No kasta? Talaga kay i-terminate da ka? Tinerminate na kon, friend. Sa di nung arutayan mo ita? Anak, dito'y ayoyang tayo ang lugar. Saan ka pumanaw dita? Umayak, itamat laang, friend. Anya, tiaram itak, friend. Nandito nga. Mapampanunod ko pa yan diyang pagkamatay. Saan? Tanong kas tate aramid. Kan kaslap pinatay mo pa yan tibiyag nga adda iti sa klon. Anya nga rin tiaram itak. Agawid ka ni Jay Pilipinas. Kat padasam ti dumawat iti pamakawan ti pamilya. Kasanon no saan ka mapakawan? Si bibiyag pa lang ni nanang mo. Kat patsik nga uray kasanot kadagsen ti basol mo. Maawat na kantulat ta. Isunto ti kamangam no saan na ka mapakawan ti asawam kandag iti anak mo. Tatang, itay pa yung nakatasar ti kanan nyo. Namapaya di kayo manganan. Sana ka mabisin, Eunice. Tatang, ang mga namakaala kayo ti sakit yun, no? Di kayo marinmangan. Tsak nga ron mabisin. Kaso nga ron ti panang pilit ko iti pagik amangan. Manong, mangan talatan. O na di. Naigat, no? Saan tamat ang mga nakas kitararamida ni tata? Nay, Tang, ti cellphone nyo. mabilay. Nay, ninanang iti umawawag. Oh, kamaudyanan na. Imawag matlangin. Hello, Belinda, bakit? Agawid akong dita Pilipinas, Victor. Agpaiso? Ay sus, tagsayatan ngayon mapanunod mo di agawid. Aguray ka, apas lang sang sangit ka. Gabuta, ada problema haklakay. Oo, anya mati problema.
Kuno iso ti rason nga agawid kan. Kan iso ka di ti rason na di na ka nakontak iti nasurok at walawas. Wen, O kat kanya nga ti problema. natingitek nga jak may ibaga ditoy. Nasaysaya at na inton makasango kayo langan. Isunton, ti padang ibagakan kakan ka dagiti anak ta. Anya, agpresyo. Imawag ni nanang yaw. Wala po. Ay kung nagsupay nga awan tinakas ana pa sa amak na. Madandanagan tumat-unay ni tatang yaw. Wan nga rola po. Ay kahit nakaditirason asaan na nga imawag ni nanang yaw tinasurok ado alawas. Gapo ka no iti problema na. Ha? Adda parikot ni nanang yaw iti abraw. Adda po. Kit kuna na nga agawid din iti Pilipinas. Anya, kahit anya ti problema na. Di na imbaga po. Personal to kanon nga ibaga na. Anak ko, agawid to ni nanang yo. Katuan yan tuman tinagbalin na problema na. Saan tayo kumabay-bayan? Tatang, anya nga tati problema ni nanang. Day tatijak mo. Ang mga nadagsin, tadi pa'y matanalpas ti kontrata na. Anya nga tati parikot ni nana. Murayan tayo Pangamti lang ipagpakaasip kada kayo. Tulungan tayo no anya tayo aparikot na. Saan tayo pa'y mat nga amo na niya ti may tulong tayo. Tadi tayo pa'y mat amo na niya ti problema na. Agawid akong friend. Ngamjak amo, na makadinak pa iti pamilya ko no saanan. Sigurado lakit di amakla danto no makita da amasikug ka. Mabainak kumasumarang katako ada. Yamawan mo ti amo kasabali apapanan. May mayat no sangon ti problema, friend. Ken naglagi pa nga adabiyag iti saklonom nga gururay iti pamatig mo. So ati mo baybay anti bagin. Agyaman na kadagiti pamagbagam. Tulungan na kumamang ikararag. Asapay lang kuma. Tamaawat dakmatlaan. Dagiti ipatpatid ko iti biyag. Diyos ti kumuyog kan ka, friend. Ken sapay la kuma. Tamapakawan kan maawat da ka ti pamilyam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapay lang matasumbatan na ti awag ko. Baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Tatang! Asi ito awagan niyo? Hinanang mo, baring nakalandingan ti eroplano ang nagluganan na. Uy, excited ni Tatang Ay talaga Amom, jakon nakaturog idi rabi Ala ni Tatang. Abday ta, agriringan ti cellphone na. Ay, ang mga nakalanding ng teroplano ang nagluganan ni Nanang Tan. Agyaman na sinong batang matlangan ti awag ko, bakit? Nakalanding ka din tinaglugan ng may eroplano? Juan, adda akong dito airport. Agtaksi ak tulatan nga agawid di balay. Ay ka nasaysaya at pay Naparapartak naman ti aglugan ka iti bus. Wala kay. Katsapay ko mahata makapagsasangon tayo namang rabi Nuhin, pinapartik pay kit din kiniyunis ti agit itlog a manok tayo. Iti kasta, addan to pagsangpatan akalduan ti diguna. Sige nga Rodel na kay. Katni, agawan-awan ti signal dito sa cellphone ko. Bye. Uy, bakit? Bye. Umay kayo iji balay. Kan ijay kayo to namang rabiin to na madamdama. Da tayo amin timang pasungan iti sasangkot ni nanang. Ay what apa okay. Tanay, mailiwak mo't ang makiinistorya iti inayaw. Sa pala ko mata saan ang nadagsan ti problema ni nana? No apay kat gabi, anay kuyog na dahil a problema ako nana. Saan nga tanga adda sakit ni nanang, apong? Ay, Diyos ko. Awan ko ma. Ay na, di mo man ibagbagat kasta, Aldrich. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungat king kuana. Yunis, balasang ko. Tang, Inmuraga kiti karnet baboy alutwam anayon ti si data yun ton rabi Madapay dalom na. Matayo. wow! Manukilo day titang.
3 kilo. Lutwam amin. Nakatunta! Dua pa dyan pinartik nga agitlog ang manok. Tapno kaslatay la agrambak inton mangan tayo. Kakaisuna ang makalanglang tayo manan amangan ni nanang yo inton madamdama. Alawan tatang. Igado, kan adobo nga ron ti pamayak dito inuraga yung. Awan total adamat dalam na dayta. Ay naanak ko, jak mailadawan ti ragsak ko. Itatapas pasungadan tayo ti isasangpet ni nanang yo. Hello, friend. Nakadanang ka din dita balayo? Saan pa? Nga maasidag kami. Anya nga ron itati marikrik na mo. Anjak maawatan tirignak. Aglalaw ka danag kan ragsak, friend. Itata makita ko ti pamilyak. Basta uray anya ti mapaspasamak. Di mo gamdan adang rantibagin. Laglagi pam ti biyag nga da iti saklolong. Wen, katagyaman na ka. Takanayin nga da ka amang patpatibkar kanyak. Gaputan na singid tangag gayam. Katyak kahit nga dadakas ama pasamak kan ka. Agyaman na kunay kan ka, friend. Agsip nga ito na. Anam awan matlangan ti taksi ang nagluganan ni nanang yon, nako. Dandani siguro itang tatang. Tatang! Ano? Ada nagsarda nga taksi! Uy kayo anak ko. Intay sabtin ni nanang yo. Ada akot lakay! Idri! Yanis! Belinda! Api adak ka tiyan mo. Masikog kayo, nanang? Sumungbat kayo nanang. Pagawanan dak. Nagbasulak. Manglilipot. Nanang, saan may amaklon na ito eh? Sayat pa'y kung saan kayo nagaw awid dito. Mangibabain kayo. Api aliliputang nak. Opoy! Nasanda ko na maawat dito'y balay. Nasasayat lang nga namatay ha, Victor. Abong! Saan mingin pagarop? Pakaibabainan matgayam ti magpagani na nang isang pet na parikot. Laksida kun nga inaapong. Dakon kaya ta makita pa ni nanang. Apaw, panakaawa ti kasapulan ita ti inayo. So nga di kay kumaipaidam king kuhana dayta. Nailalawan ang nagbasol kat pakawanan nyo kumaa. Saan may mapakawan na pong? Nagababainunan dinaramid ni nanang. So ademi kaya taka din na. Dito'y kamin balayong agyan kan manong Aldrich. Ay sige, mayatlat ta. No dito'y balay nga agpalamiis kayo. Ngam tila ang idawdawat kaw. Kat saan nyo kumabaybayagan nga iti pamakawan nyo king kuhana. Lakay. Puston. Isardan mo kumantyakin nun. May anak lang. Belinda. Dinaklaptan kag bartak. Nga makapadakas iti salon at mo dayta. Maglaing ka ama magbaga. Ngam apay ang nagbasol ka. Pakawanan na ko nga, lakay. Isumat lagayam nga adulat at ipatpatulod mo idi akwarta. Talalakim matgayam ti among ijay abroad. Pagpapapawya akong ti amin. Kaya't ko nga aturan dagiti bintot ko. Katikad na kumay ti kundaway. Mga asim. Pakawanan na ko mga Victor. Saan ka nagpahintumang iti sangwanak? Pakawanan na ko mga Victor. Pakawanan na. Belinda, asawa. Agyamanag.
Yawan na. Simbarik na matlayan ti Bara ti arakop mo kanyak. Agihaman na mapakawanak pa. Yanis, napanan niya apang. Ah? Napanan sa mo tinistimar dagiti dingwen na manong. Barang mayat to amapan mangila ako karagiti nakalapak. Adot na alak kanin ko. Di pa'y si kalat na timapan mangila ko mo't. Mabayinak. Tunggal ada makakita kanyak. Sang kadamag da ninanang. Uray siyak Mabainak mo't kadagiti tattao manong. Iso nagikata kon iti trabaho. Nay, amang ano ni apong daytan. Ang tingagtuktok tayo lang. Mabit laang! Umayan! Ay, Katang. Nagkuyog kayo kanina na? Gaputan na pakawan na konti amam anak. Anya ti kahit asaw ti panagkuyog yado, tatang. Dak kaya tamarak-rak ti pamilya tayo. Anak ko. Iso pinakawan kunti nayo. Anya, kaya tyo ka di nga iraman da kayo aguraan, tatang. Pakawanan da ko mga anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabayin ka? Pumanaw kayon ditoy! Pumanaw kayon! Anak ko! Pakawanan da ko ma. Lukatan nyo tiri daw. Pakawanan da. Diyos ko, silawan niyo kumati panunot dagiti anak ko. Kat pakawanan da ko man. Ni Melba tayo mauawak. Hello, Melba? Kumusta kan, friend? Saan daklata mapakawan dagiti anak ko, friend? Pimanaw da pa yan dito'y balay. Saan dak kano akayat na makita? Kan makaden na. Anya? Saan inangarag tinapananta? Napanda nakipagyan kini apong da alakay. Una yun, dagiti anak mo. Tingarod asawa. Kasi ni Apo Diyos, napakawan na. Naawat nakmatlaan ti asawak. Anyan ang kinatarnaw ti panagayat ti asawa. When friend, nakagasgasat ak. Kaputay iso ti nakiasawaak. Ngala, sapay lang ko ma. Tama utom-tumot laang dagiti anak mo ti kinapatag mo kadakwada. Kat mapakawan na kan tumot laang. Day tati kanayan kung ay karkararag iti Diyos, friend. Kat nadungtan to day tagon daway ang mapakawandak. Siyak tungatan ti karagsaka na tao dito'y lubong. Nay, kaano pa'y anasursurog ti uminom iti ara ka pa. Itala nga po. Gimatangak man iti may sabutay. Patasig man matyo minom. Barang may liwliwag ko ti sakit inakam ko kanitatang. Ha? Tapadi ka di ti amayo kat iraman nyo pa yun akagura. Pag-asan niyo mat kami. Pinakawan nakit din ni nanang. Kat nakadagdagsan ti basol na. Apok, ti pamakawan kat iso ti makarokat iti gura kandagan sen iti barukaw. Iso nga ipaayo kumapatan kininanang nyo dayta. Saan min ka mapakawan na pong? Uray kasanaw ti kadagsen ti nagbasulan ti inayo. Kat saan yun to ama ilaksid nga ti darang agtartaray kadag iti orasyong agkabsat. Kat dara na. Apok, uray limasam ti pagamit ti ara. Kat saan to ngagmaw-maw ti mareknam aguray ti barokong maw. No di mo amaw ti mamakawan. Apong, Rokatan yo, tigura dita, puso yo. Tatlo lumagan ti barukong yo. Saan yo ka di akayat? Ngagbaling kayo manan anaragsak asa nga pamilya. Anay ko, ang sakit di tiyan ko. Belinda. Belinda. Anay ko, Apo, nagsakit. Aga nagagsan lakay. Aguray ka. Kumita kiti pangiluganak kan ka mangipan iti ospital. Kapalampailaan bakit?
Bakit? May saan na po alalakit impas ngay mo. Agyamanak. Oh. Belinda! Belinda! Tunis! Andrek Apog! Nay, apong. Apay akas taon ti apurayo kay masidag. Ninanang iyo, naganagang. Anya? Huh? Sana ka interesado? When excited ang makakita iti kabsat mi iti inang apong. No saan kayo man nga interesado iti kabsat yo iti ina? Ninanang iyo, tikitaan yo. Tapagduwa-duwaan ka no ita, ti kasasaan na. Naka-ICU ka no. Manong, inta kita ni Nanang. Kaya't ko ba makita ti kasasaad ni Nanang? Nang? Belinda, lumaban ka. Saan ka amatay? Ang dagiti anak ta dito sibay mo. Nanang, saan daw kami apanawan? Saan ka diya? Labanam ni patay nanang. Saan na kami apanawan? Namiris min. Napatag kayo gayam ka na kami. Nga ureno nagbasol kayo. Bagawanan na kami kumakan ni Manong. Nubima to ti puso mi. Saan na kayo anak pakawan na dagos? Ipaimin ka na kayo ti pambakawan mi, Nanang. Aday ta, ha? Agsublinti po tinanang yung anak ko. Nanang, agmula agad kayo. Nanang, Anak ko. Nanang! Agyaman kami. Inmulagat yung matlangit. Nakitima tayo. Nang ko. Di magbagayo pa ng pagawan yung kanya. Nang, pimigsak. Agyaman na ka na kayo. Agyaman na ka na kayo. Nung mapakawadak matlaan, anak ko. Kunak lang no sanda ko na mapakawan. Kunak no sanda na makapagsasango pa'y ang mga nakasit da ito eh. Kat, agyaman na ka. Tauray nagbasulak. Pinakawandak. agpaisugayam ti kunan nihapong ka na kami nanang. At ti pamakawan, iso ti mangruk at iti gura kendagan sen iti barokong mi. Agyaman ak unay kada kayong anak ko. Oh, nakariingin ni baby iti indayon na. Bakit? Ni, apay nga, timakdar ka matan yun is. Siya kung timangkita ka ni ading nanang. Sige, ituloy yung lagta timangan. Tasyak pa'y laing timangayuhan ka ni ay saat. Sige. Makita yung anak ko. Gapo iti panang pakawan tayo kininanang yo. Nagbalin manan ang naragsak kan natalina ay tibiyag tayo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.